Kári, hverju fyrstu viðbrögð þjálfara svona rétt eftir leik? Það náttúrulega bara gleði og ánægði með stelpurnar í leiknum og að vinna IPA þó að við vinnum með 6 mörgum þá var þetta bara hörku leikur og við geta fara að báða vegu þarna er að 5 minútur voru eftir þannig að hérna, ég bjóst alveg við því líka að við myndum vera í hörku leikum út í IPA og að hérna, umræðan sé svo að þetta hafi kannski átt að vera einhvers konar formsatriði í aðdraganda leiksins að þá var það bara tóm þvæla og þeir sem að þekkja handboltann vita það að IPA hafi mjög gott lið Það verður einhverju smá læð núna en IPF í byggarleik er bara allt annað þegar við IPF í læð í deildinni og svo komum út sjálfum. Hvernig fannst þið leikurinn að spilast? Mér fannst þið að hann spilast státtið sérkennilega. Við höfum verið með svona aðast merki vörn og markvörslu og verið kannski með lítið skor. Núna fannst við sóknarleikurinn á löngum köflum algjörlega framúrskarandi. Varnarleikurinn var ekki nógu góður, við fáum 28 mörk og þar var hann fá allt of mikið eins og þeirra áleik og mörkum á okkur inn á línu þar sem við vorum bara ekki að vinna nógu vel á línumanni þeirra og svona klaufaleg mörk oft á tíðum sem við fá okkur og við þurfum bara að hérna skerpa á við höfum ekki gleyma því að við höfum spilað frábæra varnarleik í alla metur þannig að þetta lítur að vera einhverjum Hvernig svo þú talar kannski tölurnar gefa ekki rétta mynd af leiknum, þetta var kannski ekki búið fyrir hvað þar myndi voru eftir? Nei, í raun og veru ekki eins og að þróa þess, við komumst nú í 6-7 mörk hérna í byrjun seinni hálfleiks en þær komumst tilbaka og hérna, þetta var í 2-3 mörkum og lítið eftir og hefði alveg skoðið dóttið báða megin en sem betur við fyrir þetta okkar megin í dag og mér fannst þér svona að vera betri aðilinn allan leikinn, við vorum yfir allan tímann og einhvern veginn svona í bílstjórasætinu en það þarf að klára þetta í 60 mínútur eins og við lærðum úti fram á síðasta lögudag. Rétt í lokin, þið fáið val í úrslitunum, hvernig leggst á leikurinn og hvernig myndir hann? Bara mjög vel, við erum að spila á móti landsliðinu sem hefur verið hérna í úrslitaleikjum ár eftir ár og þær eru að sanka að sér leikmönnum sem hafa reynslu og ég ætla bara að fylgjast með í kvöld og morgun hverjir bætast við hjá Völsurunum og sjá hvernig maður leggur upp leikinn en Valur er mjög gott lið og hérna, það verður bara hörkuleikur.